Бүгүҥҥү бүтэй маҥан күҥҥэ бары манна мустубут дьон өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин тутуһан, аал уот оттон, алгыс этэригэр көрдөһүөхэйин Зиновий Иванович Игнатьев. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолан эрэр. Онно Зоя Васильевна ыҥыран алгыстатарыгар улахан махтал. Мин кэргэним аймахтара. Онон хайдах эрэ эмиэ сиэн-сиэн, сиэн-сиэн, хос-хос сиэн күтүөт алгыыр курдук буолан хааллым. Аал-уотун иччитэ Бырдьа-бытык, кыырык төбө хатан тимири аан хотойон иһэркэм бүгүн биһиэхэ үс үйэ тухары араллаан, ананан манна түмэлбитигэр кэлэн былаас дьоһун бэлиэтин туттарар үтүө күҥҥэ аал уотум иччитэ, сирим-дойдум иччилэрэ, майам алааһым сүрдээх үчүгэй баттаҕын өҥүн быратын кырыйтарбата һаргы-дьаҕал кыылын кэлэҥҥин иҥэссийэн ааһаҥҥын үөрэн-көтөн айхал мичил тылларын этэҥҥин бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр үрдээх этиилэр алгыс тыллар анаммыттарын барытын сүһэн ылан биһиэхэ хааллараргар көрдөһөн арыылаах алаадьынан айах туттаҕым буоллун. Бу үс үйэ тухары хараллан кэлбит былаас бэлиэтэ куортукпут манна биһи түмэлбитигэр кэлэр ыччаттарбытыгар сэттэ үйэ тухары сээкинийбэт эҕэрдэни, аҕыс үйэ тухары айгыраабат алгыһы, тоҕус үйэ тухары толугураабат тускулу өрүү-түүн тосхойо турдун диэммин алгыс тылларын анаатаҕым буоллун. Билигин тылы биэрэрбитин көҥүллээн, культура ветераныгар, Дьаакаады нэһилиэгин кыраайы үөрэтээччитигэр Колосова Нина Федоровнаҕа. Саха сирин национальнай архивын материалларыттан көстүбүт материаллары кыратык билиһиннэрэн аһыахпын баҕарабын. Биһи билэрбит курдук, билигин Матта кииннээх Мэҥэ улууһун Биир кырдьаҕас Мөгүрүөн нэһилиэгэ 1703 сүүрбэ сэттэ сыллаахха тэриллибитин туһунан кыраайы үөрэтээччи Егор Александрович Захаров «Мөгүрүөннэр» диэн архыып матырыйаалыттан таҥыллыбыт бэртээхэй кинигэтигэр кинигэтиттэн билиһиннэрэр. Ити Мөгүрүөн нэһилиэгэ иһинэн Көлөт диэн биир аҕатын ууһа бу Майаттан икки көстөөх Табаҕалыыр суол кытыытыгар биэлбит сайылык чонуйа өтөҕүн тула балыктаах, уолбат күөллэрдээх, ханнык да кураан дьылларга бэриммэт бэлиэ бэттиэмэ от өлгөмнүк үүнэр элбэх чоҥоҕо халаастардаах, сылгы ынах үөскүүр, үүттүгэннээх сайылыктардаах, бултаах, отонноох, халыҥ тиит тыалардаах Андрей Васильевич Кычкин Чурулаан диэн чаччыыналаах үтүө-мааны дойдуга туох баар түһээни, дайыымканы, иэһэ-күүһэ суох төлүү быр-бааччыларбыт көлөт аҕатын ууһа баара. Ол эрээри бу аҕа ууһа төрүт нэһилиэгин нэһилиэктэриттэн ыраах ойдом олороллоро элбэх күчүмэҕэйдэри үөскэтэр эбит. Икки ардыларыгар түөн нэһилиэк сытар: Мэлдьэхси, Доллу, Дьабыл, Араҕас уонна үс үрэх туорааһына баар эбит. Ол иһин ырааҕа сүүстэн тахха биэрэстэ. Ол иһин көлөттөр, көлөт аҕатын ууһа сүбэлэһэн баран дьыала оҥорооччунан Слепцов Василий Яковлевич улуус суруксутун кэпсэтэллэр. Онон 1906 сыллаахха ыам ыйын 20 күнүгэр көлөттөр мустан мунньахтаан, туспа нэһилиэк буоларга көрдөһөн уураах таһаараллар. Уураах анныгар хас биирдиилэрэ илии баттаан, чаччыыналарын Кычкин Андрей Васильевич бэчээтин уурдаран, Мэҥэ улууһун управатыгар түһэрэллэр. Мэҥэ улууһун управата төрүт Мөгүрүөн олохтоохторун кытта холбоһуктаах мунньахтаан, ол аҕа ууһа арахсарыгар сөбүлэҥнэрин ылар. Ити кэмҥэ нэһилиэк кинээһэ Алексей Прокопьевич Андросов эбит. Ол мунньах уурааҕын Мэҥэ улууһун управата Саха сирин исправнигар бигэргэттэрэн баран, аны Иркутскайдааҕы генерал-губернатор сөбүлэҥинэн уурааҕа ыам ыйын 16 күнүгэр 1909 сыллаахха бигэргэнэн тахсар. Онно этиллэринэн туспа сирдээх-уоттаах, 108 ревизскэй сурукка киирбит дьонноох Торуой Мөҥүрүөн нэһилиэгэ үөскээбитин этэллэр. Нэһилиэк кинээһинэн Саха уобалаһын управатын ыйааҕынан Торуой Мөгүн ыстаарастатынан кинээһинэн бэс ыйын 23 күнүгэр 1909 сыллаахха Кычкин Андрей Васильевиһы Чурулааны таларга уураах ылыммыттар. Андрей Васильевич Кычкин уһун үйэлээх олоҕу олорбута. 1927 сыллааҕы посемейнай испииһэккэ 12 саастаах диэн бэлиэтэнэр. Кини сүүһүн аһарбыт курдук мэҥэ тааһыгар этэр мэҥэ тааһа көрдөрүнэн көстөр. 1834 сыллаахха Төрөөн баран 1936 сыллаахха өлбүт. Ол аата 102 сааһыгар. Кэргэнэ Уус Алдантан төрүттээх Галина Ирина Савична Лыыриккэн алта оҕоломмуттара. Бу нэһилиэк олохтоохторо кэлин уже Торонь нэһилиэк диэн ааты сүгэн олорон кинээстэринэн бэйэлэрэ кинээстэнэн баран бары бу нэһилиэк дьоно үөрэххэ сырдыһыкка тардыылаах тардыһыылаах эбиттэр. Холобур бу ким Андрей Васильевич Кычкин Чурулаан икки Байбал диэн уолаттара үөрэхтээх эбиттэр. Биирэ учууталлар, учуутал үөрэҕин ылан баран биирэ Аҕа дойду сэриитигэр сүппүтэ, кэргэннибэтэҕэ. Оттон биир Байбала эдэр сааһыгар өлбүт. Андрей Васильевич Кычкин нэһилиэгин сайдыытыгар элбэх үтүөнү оҥорбут кинээс буоларын архыып архыып докумуоннара кэрэһэлииллэр. Ол туоһутунан өссө Көлүк аҕатын ууһун чаччыынатынан эрдэҕинэ, 1908 сыллаахха Саха сирин национальнай архыыбыттан көстүбүт докумуоҥҥа Первый Мэлдьэхсигэ Күөх оттооххо оскуола аһыллыбытыгар кини бэйэтин нэһилиэгин онно хабыллар саастаах оҕолорун испииһэгин ууран, бэйэтэ бэчээтин уурбут докумуонун булбуппут. Бу испииһэккэ 20 107 оҕо киирбит, кинилэртэн кэлин үрдүк үөрэхтээх ыччаттар үүнэн тахсыбыттара. Онтон Чурулаан кинээс ыччаттарыттан төрөппүт уолум Михаил Андреевич Кычкины Михасканы уонна кыыһым Дария Андреевна Пелигинаны мен бу саамай урукку Турой Магорадовичтарыттан саамай саастаах киһи буоларын быһыытынан илэ бэйэлэрин билэбин. Бу Махаска Кычкин Михаил Андреевич Аҕа дойду сэриитин кытаанах сылларыгар Микоян холкуоспут председателинэн 1943 сыллаахха диэри үлэлээбит. Үөрүөхпүт иһин, биһиги холкуоска хоргуйуу өлүү тахсыбатаҕа, кэлин Махааска үүт табаарынай ферматын сэбиэдиссэйинэн уһун сылларга үлэлээбитэ. Биһиги Микоян холкуоспут сүөһүтэ-аһа иитиитигэр оройуоҥҥа хайа да холкуостартан хаалсыбатаҕа. Бу бүгүн бу сиэттэрэ бары көрбүппүт курдук чурулаан тоҕо эрэ эмиэ инники баран испит нэһилиэк кинээһэ буоларын быһыытынан Иркутскай губернаторы аныыр буолар буолуо диэн сабаҕалыыбыт, куортугунан наҕараадаламмыт кинээс буолар эбит. Онтон кыыһым Дария Андреевна Пенигинаны Хорообукка мин эмиэ Хорообут кинитэ буолан биһигин чугастык билэбин. Кини Пенигиттэргэ кэргэн баран үтүө-мааны ыччаттары тэниппитэ. Кини уол уола Пенигин Иннокентий Афанасьевич. Бу Хорообукка сааһын тухары суотчутунан буҕаалтарынан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ, герой аҕата. Уонна бу Дария Андреевна биһиги мин эбээм аҕаларым Оттон барыллаа дьонноро буоллар туохтара кинини Дария диэбэт этэ, Даска диэн ааттыыр этилэр. Бу, бу Даска Кыһыл сулус холкуос төһүү үлэһиттэрэ эбит. Кэргэнинээн Пинигин Охоноһой Петровичтуун холобура бу улахан айан айанньыттар үөскээбиттэригэр Холкуос сыыппаратынан Охотскай перевозка тиийэн, Охотскай перевозка тиийбит айанньыттарга от бэлэмнээн онно олорбуттар эбит. Сайын оттоон от оттууллар эбит. Ол отторун кыһын тиийбит айан айан дьонноро сылгыларыгар аһатар буоллахтара дии. Онно олорон бэйэтэ оттон Афанасий Петрович туохха айаҥҥа сылдьара быһыылаах, оттон Дария элбэх киһиэхэ онно олорон остуорас быһыытынан таһаҕас айанньыттарга улахан көмөнү оҥорбут киһи буолар. Бэйэтэ киһи быһыытынан сүрдээх сытыы-хотуу, наһаа үчүгэй майгылаах, ыраас суобастаах үтүөкэн киһи этэ. Күнү от сиэттэрэ төрүттэрин ууһаан диэн тииһэдэбин мин кыдьааска быһыытынан күн бүгүн айа-тута үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Отон элбэхтэр Кинилэр холобура манна эһиги чугастыы баар дьоннор биллэхпитинэ Пинигин Василий Иннокентьевич Быдатааска сиэнэ тутуу тутууга тутууну дьаһайар тэрилтэлээх быыла. Ону кини Көрөрө, оскуолалары элбэх оскуолалары тутта. Өр тутуллубатах Павловскай оскуолатын туппута, Хорообукка туппута, быйыл Балыктаах оскуолатын үлэҕэ киллэрдэ. Онтон бу бу олорор кэммитигэр Амма улууһугар Бөтүн оскуолатын тута сылдьар. Оҕордук хорсун ыччаттардаах, үлэһит дьоннордоох дьоннор бу чурулааннар. Ол курдук, дьэ, 110 сыл сылтан ааста өттүгэр саҥа үөскээбит Торуой Мөгүрүөн нэһилиэгэ биһиги өбүгэлэрбит бары тыйыс айылҕалаах хоту сиргэ төрүт дьарыктарын ыһыктыбакка, сүөһү-ас ииттээн, сири-уоту оҥостоон, үүнүү-сайдыы сыалын тутуһан ньир-бааччы олорбуттар. Онно улахан суолтаны 1992 сыллаахха аһыллыбыт Иван Егорович Скрыбыкин оскуолата ылбыт диэн бары биһи билэбит. Нэһилиэк ыччата үөрэх-билии аартыгынан бигэтик үктэммит, үгүс үөрэхтээх ыччат тахсыбыт. Онтон 1930 сыллаахха Саха сиригэр оройуоннааһын нэһилиэктэри саҥалыы тэрийии буолбутугар Дойду быдай аһа дайа быдай аҕатын уустара Хараттан Нөөрүктээйиттэн кэлэн Тоҕой Мөгүрөҥҥө сыстаннар нэһилиэкпит улааппыта. Билигин ыччаттарбыт ол эрээри Догдоҥонон, Нөөрүктээйинэн, Майанан олохсуйан олох үөһүгэр айа-тута сылдьалларыттан үөрэбит. Мөгүрүөн нэһилиэгэ бэйэтин кэмигэр оттон иккис Мөгүрүөн нэһилиэгэ буолла. Бэйэтин кэмигэр эмиэ Саха сиригэр биир биллэр-көстөр нэһилиэк буолан олорбут эбит уонна бүгүн бу үөрүүлээх түгэҥҥэ мустан биһиги кинээспит Андрей Васильевич Кычкин Аналлаах бэйэтигэр ананан кини үтүө үлэтин иһин кэлбит буолуохтаах. Кортигын биһиги баар-суох түмэлбитигэр, Мэҥэ улууһун улахан түмэлигэр, ол түмэлгэ эмиэ биһи биир дойдулаахтарбыт Зоя Васильевна уонна Нина Иннокентьевна үлэлиир дьар сирдэригэр үөрүүлээх быһыыга ыччаттара бүгүн туттара аҕалбыттарынан иһигини барыгытын ис сүрэхпинэн эҕэрдэлиибин. Билигин тылы биэрэрбитин көҥүллээн, Кычкин Андрей Васильевич чорулаан хос-хос сиэннэригэр Галина Николаевнаҕа уонна Руслан Николаевичка баһаалыста. Биһиги Чурулаан кинээс хос сиэттэрэ буолабыт. Биһиги уопсайынан Первый мөгүрэнтэн утум тардыбыт дьоннорбут Маныыһыт Уйбаан диэн тоҕус оҕолоох Мэҥэ улууһун кулубата баар эбит. Аны дьэ бу история Аҕалас историятын кинигэтин Капитонов Михаил Егоровичтыын ааҕан бараммыт биирдэ биллибит. Кулуба эбит. Ол кулубаттан Сиркэмтэн Баһылай диэн киһи төрөөбүтэ. Ол Сиркэмтэн Баһылайтан бу үс уолланар Чурулаан кинээс уонна кини сурдьулара Егор уонна Өлөксөй диэн ити билигин Сорохтор билэргит буолуо, Егор диэн Балановтар, ыччаттар бааллар, Сиицэптэр уонна туохтар Өлөксөй диэн буолар Никаноровтар Павловскайдар. Ини бэркэ билэр буолуохтаахтар сорохтор. Кини буоллаҕына 1934 сыллаах Атахаан диэн алааска төрөөбүт. Чурулаан кинээс. Онтон бу тоҕус уолга сир биэрэллэр, онтон сирдэрэ кыырыыр. Бу тоҕус уол бары оҕолонон урууланан сир көрдөөн бараллар. Онно буоллаҕына сир тиийбэтинэн сибээстээн биһиги дьоммут Сиркэмтэн Баһылай ыччаттара бу үгүрдээх булаллар. Ол кэлэннэр олохсуйаннар Онтон дальше туруорсаннар бу иккис мөҥүрүөн нэһилиэгин тэрийэллэр. Иккис мөҥүрүөн нэһилиэгин тэрийиигэ Чуллаан кинээс 75 саастаах. Бу куортугун ыларыгар 34 сыллаах диэн ити олох чуоккай туох тугар уҥуоҕар куурулла. Бу 1936 сыллаахха отуруоду 102 сааһыгар өлбүтэ. Ол аата төрөөбүт сыла олох чуокка 1834. Онтон холобура 1909 сыл бу куоттугурбут буоллаҕына, оҕонньор 75 саастааҕын куоттугурбут. Сөп. Ити буоллаҕына мин бу курдук туһунан кыра сылдьан истэр буоллаҕым. Инньэ Бүктээххэ улааппыт киһибин. Сотонон Өрүөттэн онус кылааһы бүтэриэхпэр дылы бииргэ оттоон мастаан кэлбит киһибин ону ыйыталаһабын эһэбиттэн. Ол курдук ханна барбытай? Бу курдук гражданскай сэрии Ханна да барбытын ким да билбэт. Аны буоллаҕа бу курдук мэтээллээх эбит. Ол мэтээл ханна тиийбитин билигин ким да билбэт. Аны Кэпсээтэххэ, эһэм эмиэ сүүс сааһыгар өлбүтэ. Мэхээскэ оҕонньор диэн баар этэ, ол Чурулаан уола. Аҕам буоллаҕа уһун өлбүтэ, онон ким Мэхээскэ балта Чурулаан кыыһа бу Дааска диэн кэпсэтэбит, ити билбиттэр аймах ити аҕуһан алтатыгар өлбүтэ. Онон онто бары уһун соҕус үйэлээх дьоннор эбит, сааһыран баран бараллар эбит. Чурлаан кинээс бэйэтэ туһунан балаҕаннаах, ол балаҕаҥҥа хас да буолан оттон былыргы дьоннор бары дьукаахтаһан олороллор. Аттыгар бу Никаноровтар сыйааннарыттан тарҕаппыт Өлөксөй Тоҕо эрэ итиннэ Үтүктээххэ сирэ-уота суох, онон иһиттэххэ оҕонньору кытта бииргэ олорбут курдук, убайын кытта. Аны бу өттүгэр буоллаҕына Үтүктээх илин баһыгар Дьөгүөр өтөҕө диэн баар. Ол Дьөгүөр Дьөгүөр өтөҕүн туга бу сиэнэ буолара балааным ати туран көрдөрө. Мария Николаевна. Мария Николаевна. Наталья Николаевна. Сөп. Никоноровтар баа куоракка бу презентация оҥорбут онно Никоноровтар представителлэр айдыбыта. Киһи баар анаһайын туора оҕотохпутунан бары мустуохпут. Александр Поликарповна айдыбыта уонна күтүөппүт это Москвата кэлэһитэр Наһаров Семен Николаевич бары билэр. Икки представитель сылдьыбыта. Так, аны туохтан ситэрэн кэпсиир буоллахха, бу курдук дьиҥинэн 80 сыллаахха көстүбүт эбит. Павлов Максим Максимович диэн народный художник баар эбит. Ол кэмҥэ худпом главнай художнига. Ону арай биирдэ респорка киирбитэ Арапайыл Баҕатаайыскай уонна Лаһар Сөргүчүк кортик атыылаһаҕын дуо диэбиттэр. Ону буоллаҕына хатта көрдөрүн диэтэҕинэ. Ол көрдөрөн баран дьэ бу куортугу ылар. Холобура өттө мин токуйдубун ол 80 сыллаахха көстүбүтэ эбитэ буолла. Онно эһэм оҕонньор тыыннаах. Бу мин аҕам, бу кинигиттэр чисто бары тыыннаахтар. Оччо бу куортук историята өссө үчүгэйдик биллиэ этэ буоллаҕа. Ону буоллаа кини бэйэтэ экспонат хомуйан кыра музей курдук тэринээри түөрт ыһылы быһа уураппыт. Аны бу көстүүтэ диэн эмиэ биир дьикти. Биһиги иннигэр Мөгүрүөн нэһилиэгэ 110 сыл туолуутугар оҕонньорго мэҥэ таас туруорбуппут. Алгыстаах Өлөксөөндө диэни таһааран алҕатан, хаан таһааран, кэрэх ууран таас туруорабыт. Онтон таас туруорбуппут кэнниттэн сотору буолан баран аны бэчээтэ көстөн кэлбитэ. Ону былырыын оҥотторон таһаараммыт ол тааһыгар туруорбуппут. Аны ол кэнниттэн бу куортуга эстэн кэллэ. Онон туох эрэ таттарыылаах курдук кыра-кыра көстөр, ону баҕар мэтээлэ көстүө дуу диибит. Уонна манна диэттэ бары туохтаатаххына хаартыската суох. Ону буоллаҕына Егор Спирденович Шишигин көрдүү сылдьар, баҕар хаартыската көстүөҕэ. Инньэ диэн эрэллээхпит. Сөп уонна туох диэхпитий? Бу Чурулан кинээс туга киһи счетун да билбэт буолла. Ыччаттара буолан элбээтэ. Бу Хос, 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 хос сиэттэрэ. Бу куортук уоллаах 100 тыһыынча атыылаһан ылбыт. Онно дьэ хаччы хомууругар ким тыһыынча ыытар, ким туох буолан бу хомуйаммыт син куортугу ыллыбыт. Ол киһибит 100 тыһыынчаҕа атыылаан биэрдэ. Хроник ылмытыгар соболоҥу хайдах да төлөһө ба. Уонна былыргы сэби иһин мээнэ ылба. Оннуттан тугу күүһэтиэхпиний бу олохтоох сирин булан дьоҥҥо-сэргэҕэ бу Торуой Мөгүрүөн диэн нэһилиэк баар эбит диэн көрдөрө турдун диибин, кэпсии иһиттин. Өрүү музейга кэллэхпинэ оттон көрүөхпүт-истиэхпит бу кырдьык да биһиги эһэбит курдук аһытар эбит диэн киэн туттаахтар. Бастатан туран, олох бука барыгытыгар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэ, бука барыгытыгар махталбытын тиэрдэбит. Тугунан диэн. Холобура бу куортук көстүбүтүн кэннэ үрдээх улахан хамсааһын таҕыста. Дьонно сэргээн ыйыт да ыйыт телефонунан, тугунан киир да киир, тугуй, хайдаҕый, хантан, хаһан, тугуй диэннэр. Онно буоллаҕына бу туохпут буоллаҕына били истэр буоллахпыт кыраҕа дьоммут ол кэпсэтэллэр только биир куһаҕаннаахтар эбит олох оҕону наар улахан дьон кэпсээнигэр кыттыһыннарбаттар дьэ туох ааттаах бу эһи дьон айаҕын киирэн олорон баран тахсан оонньоон диэн Хата оччоҕуна биһи оччолорго кыра оҕолор буоламмыт үөрэбит. Ол күн ыалдьыт кэлбит буоллаҕына, били күнү быһа оонньуубут. Онтон ыалдьыт суох буоллаҕына, хаһаайыстыбаннай үлэм барбат, ынах ыаһына, үүнэй тутааһына, от оттооһуна, туох да олох били ийэбит ыарыһах буолан биһигини бу Руслан Николаевич биһигини сололооботтор этэ дьоммут. Онтон эһэбит буоллаҕына ейдааны-койдааны кэпсиир этэ. Ону буоллаҕына бурдук диэн кэпсиир. Бу оҕонньор буолла отоһут эбит. Инньэ гынан олох бүтүннүү кумаланан, уҥуохтара бүтүннүү кумаланан баран кэлбит дьону маннык туох оргутар үһү? Чэ, итии бурдук тутуохтун. Ол оргутан баран дьэ ол онтуотунан дэлби имэрийэн, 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 имэрийэн хас биирдии кырпах уҥуоҕун бүтүннүүтүн эт нөҥүө имэрийэн. Бу киһи түөрдэн саастаах буоллаҕына түөрдэн сааһыгар, биэһэн саастаах буоллаҕына биэһэн сааһыгар, уон саастаах буоллаҕына уон сааһыгар олох хаамтарар эбит. Инньэ гынаннар олох ыраахтан-чугастан киһи бөҕөтө кэлэр эбит, ол дьону дьэ аһаталлар эбит, хонноруллар эбит, маанылыыллар эбит. Аны биир буоллаҕына идэтинэн буоллаҕына оҕо көтөҕөөччүлэр эбит иккиэн кэргэнинэ. Эбэбит Өрүүнэ Уус Алдантан төрүттээх, ол буоллаҕына наар ыалга ити торуой мөгүрүөттэрчэ бары ол Өрүүнэ илиитин аннынан кэлбиттэр. Бука бары дьахтар төрөөрү гынна даҕаны ол эбэбитин ыҥыраллар эбит. Онтон арыый ыарахан буоллаҕына, туох-туох буоллаҕына ол эһэбитин ыҥыраннар, дьэ ол салайтарыыга иҥин барытыгар ол эһэбит көмөлөһөр эбит. Уонна хааны тохтотор эбит. Холобура, хааны бараһытар киһини, дьэ кини туох эрэ албас тыллааҕа дуу, хайдаҕа дуу, ол хааны бараһытар киһиэхэ аҕаллахтарына бу түргэн баайдык киһи хаанын тохтотон кэбиһэр туохтаах эбит. Та миинэр мус маҕан аттаах эбит. Олох бэйэтэ эрэ миинэр үһү. Бэйэтэ эрэ билэр. Уонна буоллаҕына илиитигэр наһаа күүстээх эбит. Уҥуоҕунан буоллаҕына ортоттон намыһах, намыһах киһи. Истээх, үөстээх уонна суон көрүҥнээх. Дорҕоонноох баай хаҥалаах үһү. Холобура ыраахтан кини хаҥарарын киһи барыта истэр. Ону буоллаҕына биир случайы кэпсээбиттэрэ. Туох диэн. Биэ, биэ туттубуттар биир сыл. Ол хаҕана оҕонньордор икки хараҕынан көрбөт буолан хаалбыт. Ону сиэтэн таһаараннар биэлэрин сүүскэ оҕустарбыттар. Ону оҕонньордоро биэҕэтин хараҕын баайын диэн дьон хараҕын баайтарбыттар. Ону тахсан маннык сүүһүн дэлби тутан, тутан, тутан баран сүгэтин ылан чэпчэки баайтык тэс гыннарбытыгар били биэлэрэ хөп буолбут. Ол буоллаҕына били хаамай дьэ били точкатын булан охсубута диэн эһэбит кэпсиир этэ. Онтон аны балаҕаҥҥа астыыллар эбит, кыһын тутталлар эбит. Ол онно буоллаҕына били туохха аҕаланнар балаҕан айаҕар аҕалан бараннар кутуругуттан туттарбыттар. Ону оҕонньор аан модьоҕотуттан тэбинэн баран таппыт, ньылбы тардан уолаттара икки уола нэһиилэ атахтарын эрэ маннык хомуйан биэрбит. Уонна дьэ дьиэҕэ киирэн астаабыттар. Оҕонньор оттон аһыыра сирэ наһаа үчүгэй эбитэ үһү. Уонна буоллаҕына бу тугу да ыалдьара биллэрбэккэ эрэ 102 сааһын ыйынан туолбатах быһыылаах. Үһүддьээрэн утуйбутунан түүн сүрдээх аҥаастык айаннаабыт. Ити курдук. Дьэ холобура ити мин билэрим. Отол мэтээлэ ханна сылдьара буолла баара буолуо. Тоҕо диэтэргэ мин боҕотордааҕыта чочулары кытта сибээстэһээбитим музейга. Ону кинилэр кинээстэрин мэтээлэ баар эбит. Ол мэтээл онно музейга сытар эбит. Ола маннык улахан баҕайы түөс кэргэнин курдук буолар эбит. Биир оннук буолуо. Дьэ онно бу хаччы хомуйуутугар буоллаан биһи маны маннык гынныбыт. Сүрдээҕин суолталаатыбыт. Суолталаан өйдөөтүбүт. Ол Руслан Николаевич биһиги тииммэт дьон буолбатахпыт. Иккиэн үөрэхтээхпит, иккиэн пенсиялаахпыт. Уонна оттон харааныттан били өбүгэлэрбит үчүгэйдик олорбут буоланнар дьон тэҥинэн олоробут. Тоҕо диэтэргин биһи ийэбит наар үчүгэй тыллаах этэ. Мин оҕолорум хадьааһынтан хаалсыахтара оҕо диэн. Инньэ гынан дьонтон хаалсыбакка, үөрэҕи үөрэх курдук үөрэнэн, үлэни үлэ курдук түмүктээн кэлбит дьоммут. Ол гынан баран суолтата маннык, хаччы хомуйаһаннар. Бу дьон холобура кыттыгастаах буолуннар диэн. Бу биһиэнэ эрэ буолбатах, бу бүтүн нэһилиэк диэнэ. Бу биһи эһэбитигэр эрэ буолбатах, бу бүтүннүү бу нэһилиэкпит дьонугар диэн. Инньэ гынан холобура аймахтарбытыгар таҕыстыбыт, Уонна буоллаҕына бу биир дойдулаахтарбытыгар таҕыстыбыт, бу улуус салайааччыларыгар таҕыстыбыт. Павел Даниловичка улахан махтал, олох бэйэтинэн ыҥыран, Руслан Николаевиһы үчүгэй баайдык приемнаан, өссө инстаграмҥа таһааран миэхэ ханныр оннораах олоро Сунтаартан туох кэлбитэ, бу эн эһэҥ эбит диэн. Онон дьэ Павел Даниловичка уонна Николай Прокопьевичка биһиги үрдээх улахан махталлаахпыт. Тылы биэрэпити көҥүллээн Мэҥэ Хаҥалас оройуонун депутаттарын Советын председателигэр Павел Данилович Сазоновка. Онон эйигин бүгүн бу иккис мөгүрүөннэн мустубуттарынан Чурулаан именной код диэки көстүбүтүнэн уонна бу олохтоох сиригэр Роман Гаврильевич Васильев аатынан музейга кэлбитинэн ититик истиги сүрэхпиттэн тус бэйэм ааппыттан оройуон салалтатын ааттан эҕэрдэлэргэ көҥүллээн. Бүгүн буоллаҕына холобурум бу сайын Руслан Николаевич бу маннык куортик көһүннэ. Бу куортигы биһиги кыыскыттар түмсэммит, атылаһаммыт музейга бэлэхтиэхпитин баҕарабыт диэбитин истэн үрдээҕин астынан өйөөн, кырдьык даҕаны бу биһиги музейбытыгар сыттаҕына харысхаллаах уонна экспонат быһыытынан өр сылларга көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бара туруоҕа, кэпсэл буолуоҕа диэн үрдээх үчүгэй. хамсаныыны Руслан Николаевичтан оҥордулар диэн этиэхпин баҕарабын. Ону ити Рафаэль Баҕадайскай уонна Лааһар Сергучев туһунан кэпсээбитэ эмиэ хайдах бастаан туох диэммин өйдөөбүтүм. Оччолорго Саха театрыгар туох уох буолуохтаах. Экспонат диэн буолбатах ити. Реквизит. Онно реквизит буола сылдьыбыт буолуон сөп диэн мин бэйэм бэйэм итинник сабаҕалыыбын. Холобурун ити кэнники Чекист Петров аймахтарын кытта эмиэ ити Нуораҕаналары кытта кэпсэттэххэ кинилэр эмиэ сорох малларын бу фуражканы игин Чекист Петров киэнэ эмиэ театртан булбуттар эбит. Балаата урукку кэмҥэ били маннык сыаннас быһыытынан сыаннас быһыытынан наһаа көстүбэт буоллаҕа дии. Сыаннас быһыытынан били улаханнык сыаналаммат курдук. Оччолорго сэбиэскэй бириэмэҕэ буллаҕына төрдү-ууһу үөрэтии кардары дьонтон сэмэрэнэр курдук сахалыы наһааҕынан кардары кис олуона соҕус буолуо. Ол иһин буоллаҕына ити кэмнэргэ бу сыаннаһын улаханнык өйдөөбөккө уолаттар биһиги Аха омук чулуу дьоно буоллаа дии. Рафаэл Баҕадааскай кытта да сөпсөп. Хата бу Эшпорка көрсөннөр чэпчэки баҕайытык хата. Хата биэрэн кэбиһэннэр онтон дьэ бу көстүүтүгэр ох Руслан Николаевич сарсыарда Аны киэһэ илбит, уону ааһыта, хойут баҕайы. Тыый, онтон сарсыарда иһиттэҕэр этэ. Тыый, олох тиийэ сылдьыахпын наада, тиийэ сылдьыахпын наада. Чэ кэлэ оҕус диэн, арааһа это тоҕус диэки көрсөххөйүн диэн кэпсэттим. Аны хаартыскатын көрдөрдө. Бу киирэн таҕыстым, киирэн кэпсэттим уонна бу 100 тыһыынчаҕа тылыбын диэн бу киһи сөбүлэстэ диэтэ. Биһиги буоллаҕына билигин бу былаан быһыытынан Руслан Николаевич ити бу чурулааҥҥа турбут бэлиэ мэҥэ тааска Бу кортик тугун копиятын оҥорторон онно иилэригэр оройуон дьаһалтата көмөлөһөбүт. Вот онтон ол тэрээһиммитигэр көрсүөхпүт буоллаҕай. Онон этиэххэ наада бу маннык уруккуну, төрдү-ууһу үөрэтэр дьон баар буоллаҕына бу аймах хаһан баҕарар тыыннаах, кэҥээн иһэр, өлөн-охтон биэрбэт, ыччаттара бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр, хаан буккуспат. Бу Мэҥэ уонна Илин Хаҥалас улуустара холбоһуохтарын иннинэ баар нэһилиэк кинээһин кортик көстүбүтэ бу биһи улууспут олохтоохторо улахан бэлэх буолар. Онон эһиэхэ улахан махтал. Николай Прокопьевич Старостин Махтал суругун за вклад в дело сохранения культурного и исторического наследия народа Саха объявить благодарность Руслану Николаевичу Кычкину. Маннык ис хоһоонноох махтал урук туттарыллар электромонтаж генеральный директорыгар Баһылай Легендевич Пилипиҥҥэ. Тыллара Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгын социальнай эйгэҕэ солбуйааччытыгар Мирон Анатольевич Свинобоевка. Бу Сурлаан кинээс хаан уруу удьур удьуордара, аймахтара Биһигитин барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһининэн улуус баһылыгын аатыттан уонна Узбеҥааппыттан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибит. Сыаната биллибэт бу ыччакка үөрэх өттүнэн духовнай, материальнай сыаннас быһыытынан бу сыаналаммат баай буолар. Ыраахтааҕыттан бэлэх быһыытынан туттарыллыбыт куортук диэнтэн эттэхэ дөбөҥ буолар. Ол куортугу төһөлөөх элбэх үлэни көстөн, төһөлөөх элбэх дьоҥҥо-сэргэ көмөлөһөн, сыра-сылба бөҕөнү баранан, кинилэргэ ол ыраахтааҕы Москваҕа олорор ыраахтааҕы ону болҕомто ылан, билин холоро маны санаан көрдөххө, Путиттан ким даҕаны маны олорооччулар маннык бэлэх туһах курдук саатар кумааҕы сыыһын ылбаппыт этэ. Ону булан ханнык ол иккис мөҥүрүөҥҥэ олорор, кинээстии олорор киһиэхэ ол ыраахтааҕы курдук биэрбит диэҥҥэ киһи өйүгэр да баппат диэн. Ол эбэтэр оннук улахан биһирэбили, оннук улахан ытыктабылы Дьон-сэргэ махталын ылбыт чулуу киһи буоллаҕа дии. Культура управлениетын салайааччытын аатыттан бу махтал туттарыллар Кычкин Руслан Николаевичка за вклад в сохранение и развитие семейного культурного наследия. Күндү доҕоттор, үөрүүлээх быһыыга-майгыга, куортугу туттарыыга уонна долгуйарга илии баттаһыыга ыҥырарбытын көҥүллээн, Кычкин Андрей Васильевич Чурулаан хос-хос сиэнин Руслан Николаевич Кычкины, Роман Гаврильевич Васильев аатынан музей директорын Зоя Васильевна Шаринаны, фонда үлэһитин Нина Иннокентьевна Никанорованы баһаалыста. Бу улахан улахан долгуйан илии батталар. Ол курдук бу Руслан Николаевич бу квартиры, кинээс квартирын бу уһун үйэлэргэ анаан дьоҥҥо эргэҕэ көрүүтүөр, дьон-сэргэ көрүүтүөр туттарабын диэн долгоҕор биэрэр. Бу договор быһыытынан кини бу маны безвозмездно биэрэбин, только бу удьуор туоҕа улахан түмсүүтэ игин буоллаҕына биһи көрдөһүүбүтүнэн маны биһиэхэ төптөрү на время биэрэҕит диэн договордаах биэрэр, улассаҕыт диэн ону илии баттыыр. Дэрэ долларга Руслан Николаевич илиитин баттыыр. Долларга баттыыр музей директора Зоя Васильевна Шарина. Бастаан икки копия оҥорорум дуу диэн бараммын все-таки сканердаммыта ордук эбит диэн. Сөптөрө Леватынан кыраайы үөрэтэр музейга история биир кэрчигин сэгэтэр үтүө экспонат быһыытынан киирдэ. Онон барыбытын бэйэ-бэйэбитин ардыһан кэбиһиэххэйин, Кычкиннар аймахтарга дохсун ытыс тыаһа буолуохтук. Так, дьэ, баһаалыста куотуппутун. Уруохайын. Дьэ, миэстэтин булла, күлүүс киириннэ, хатанна, күлүүс директорга бэрилиннэ. Дьон ол бүгүҥҥү үтүө тэрээһиммитин уруйдаан-айхаллаан тураммыт Сөпчө махтал буолуохтун дьэ уонна бүгүҥҥү тэрээһиммит этэҥҥэ түмүктэммитинэн барыгытын уопса хаацка.